Суд бирисептергар алименты левет жену административной тутуга балумочия берилигай тутунан соконгой бюлюдя күні көрсе Владимир Путин или баттаты. Бүгін суд приставтары дәлі күндерін онны сүрбе сыллағы бюлюдерін белетілдер. Бұйылғы жылға 5 миллиард кәрінгі сол кубайда қатчыны төннөр біттер. Олег Кулисов, Салгыр. Толрочи суд биристебе Прасковья Антипина естех джинджелернен сылджар. Суд биристептер бастан естех кейха без хонук бейте бағыт түнен түлюргер болжақ береллер. Онтын джелернен сылджан кепсет юлетін ұталлар. Кейхе барта тута түлюр кейға соу хонуха бұлан оңырсылдар, қахан түлюрін болжақ олдар. Это, блин, карбикуду, блин, там все это там, это должник посох, то или я хотела, блин, ты асумнее, мне повестка халар. Например, асум бие приемный кун, четверга, он на эти кинини. А то он на кабета тревогу не верит, он на кабета уже привод оформляет. То он то идет торопина. Суд биристе бетерелибите байыл сүрбе сыла. Өскөтін сүрбе сыланыра түгір 16 тыгынча жылыны толыр бұтебет болдағына байыл сыпыра түйсі соғын тыгынчаға тие олатты. Олаты қатшытығыр тардақы 4 миллиардтан 4-дүнісі аңар миллиард сол көбегі тие үрдеді. Суд биристе бінчі көскі көраттағы салаты бер үксен кредит сол сақылыны стырабын суд ейін жылыларын көрір. Жокускедағы салағы үлі көсті өргер, маннау тұттан тақсы суд бір істеттірі үлеліллер. Оны тағынан дазынавателлер қолубының жылылары селестеліллер. 315, 317, тені 312 күрдігі статияларғы жылыны көрілілер. 315 ден білі, на одержание заработной платы не көрдік. Оны долар бадақтарына білі не исполнение ден бұр. Антон 177 ден ұлыханы кредит естіақ бұлақтарына. Иккен армелуін естіақ жұнынтын. Ота сұвыршы бұры. А то 312 ден имущество арестовали, допустим, машины не, а арестовал только не, а арестовал мы машину отлада, там не мел 312 ден статья уголовного дела кибрилдер. Суд биристебин үделяк күндерінен оны сүрбе сыллах үблеуіне нағарделен суд арыстывының нағрадылары тұттардылар. Сүрбетчі сыл біріне ләқті күлілі әбет Проскувиян типіне гражданскі келбен білене тұттам. Сүйірінің ға, бұжы, ға, Суд биристептерін сол ұспатын сол тата сылақсын үрден ехер. Соккуан бұрап күйе керерігер, нәхелеңе сударыстыва бұрабын көміз күрігер. Бірін еләқтек, үлелі әлілер. Олег Кулисов, Владимир Павлов, Владимир Тойырске, Сахат Левенте, Джогускай.